Joko Kemplung golek sedulur. Joko Kemplung channel wong kampung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur-dulur. Semoga semua dalam keadaan sehat walafiat, banyak rezekinya lur ya. Hari ini Joko Kemplung bersama teman-teman sahabat layangan akan menerbangkan layangan pegon semi apa itu namanya, pokoknya pegon lemu lah lur. Nah ini miliknya Mas Vito akan diterbangkan pada hari ini ya. Anginnya sos sudah ya. Hari ini kita coba. Hey. Pedot. Ora kuat. Mari kita bantu untuk mencari ya. Tadi itu putusnya di sini ya, di tengah-tengah jagung. Mungkin kita kelihatan kalau di ataskan kameranya. Gak kelihatan, gak terlihat lur. Oke, selanjutnya kita lihat dari bawah, mungkin jatuh mendasar, mendelesep ya. Kita cari, wah ternyata zong juga. Nah untuk layangan yang ini tadi kita nggak nyoteng ya, tapi layangan ini kuat lur karena hari ini anginnya badai. Akhirnya ketemu ya. Merusot toh? Oh merusot. Benerai. Merusot akar pedot. Senare. Awas, ampur. Sakti wes. Ayo di depannya. Sini. Delik. Siapan. 1, 2, oke. Baik kalem. Sulap. Cek ngulon. Hush. Angin deh. Akhirnya terbang juga lur ya. Baik, kita akan coba mencari layangan yang lain lur ya, untuk kita lihat penerbangannya. Nah ini ada layangan hampir sama, bokong semok ya. Ini ukurannya hampir 3 meter. Kalau mentahnya tadi dikatakan itu sekitar 3 meter, tapi jadinya oh ini adalah yang lainnya.
dangdut ya. Oke lor, ini anginnya sudah mulai melemah ya. Jadi untuk layangan ini agak kehabisan angin. Di sini nih sentek angin ini ya. Tidak ngangkat. Baik lor, sekian dulu. Kita akan sambung lain hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi, salam satu langit. Jangan lupa untuk subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya.